Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi tabarakalladzi nazzala al-furqana li'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil wara wa alihi wa sahabatihi dzawil jiddi wa tuqa, amma ba'du. Pangresa Pancamat Nubu Pribados Dipi hormat para kubu sadayana nu sami hadir, staf kecamatan oge para pamong nu simguri dipi hormat. Puji syukur munggakan Allah dina ieu kesempatan Allah ngerasakan ke urang tiasa menambah nilai kebaikan karena nambah niat anu sae. Panginten ieu teh rutin upacara Pancamat, tapi upacara ieu aya sisi plusna karena ada tambahan niat. Mi'eling Isra Mi'raj berarti hiji upah upacara, dua upah peringatan Isra Mi'raj. Ieu teh sebuah keuntungan bagi orang Islam. Satu pekerjaan bisa diniati macam-macam dan tentunya menimbulkan pahala anu makin banyak. Sok aya di uleman ge di haturanan maos tahlil di nararaga haul ekah nyunatan ngawinkeun senaon deui teh macam-macam aya nu 5 niat sagala tapi tahlilna mah sekali. Le tahlilna sakali tapi pahalana menang 5 berkatna. Kenapa? Karena double-doublena niat. Ini kata Sayyidi Syekh Jalaluddin As-Suyuti, itu merupakan sebuah keuntungan umat Islam, jalmi Islam mampu melipat gandakan pahala dengan cara memperbanyak niat. Jadi mata ge itu double itu. Jadi pahala wage tos luar biasa. Mata kelamun diundang loba acarana teh be ulah gelenang asana mah berkatna. Itu pahala bebas lipat ganda. Jadi ulah sok digenggereukeun lamun jalma aya syukuran tapi niatna aya 3 aya 4 teh loba-loba teuing. Acara padahal mah berkat nangan. Justru itulah sebuah pinterna umat Islam gitu. Bahkan hebatnya luar biasa ketika kita niat melakukan sesuatu kemudian sesuatu itu tidak bisa dilakukan karena ada halangan, sabab aya nula urgen, maka orang itu tetap dikasih pahala gitu. Niatan ieu teh Senin teh upacara da aya Isra Mi'raj, ternyata aya halangan teu hadir ka dieu, niat mah di kamari ngan teu tiasa hadir ayeuna, maka orang itu diberi pahala walau tidak ikut hadir. Niyatul mar'i khairun min amalihi. Numawi dinubab orang-orang dinubabul marad bab sakit dinu kitab-kitab tasawuf. Orang sakit itu akan diberikan pahala
amal yang biasanya ketika dia sehat suka melakukan amal itu. Jadi umpamanya orang biasa tahajud, biasa silaturahmi, biasa tolabul ilmi kapangaosan, kersehatna, kemudian satu waktu dia sakit, maka otomatis dia tidak bisa tahajud, dia tidak bisa tolabul ilmi, dia tidak bisa sosial. Dalam keadaan itu Allah ngasih pahala walau dia tidak bisa melakukan. Nah itu keuntungan umat Islam, jadi luar biasa. Numawi sesungguhnya ketika amal itu makin diperbanyak niat kebaikannya, maka itulah cara untuk meningkatkan banyaknya pahala. Komo ditambahan deui sakalianlah kayak bayar hutang udah panggih ke poesenan upacara. Nah, jadi itu tambah terus. Syukur yang pertama. Yang kedua adalah esensi tina peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sebetulnya luar biasa pelajaran. Karena proses Isra Mi'raj niku proses ritual Nabi di mana Nabi langsung menghadap Allah Subhanahu wa taala, yang sebelum Nabi bertemu dengan Allah, Nabi itu melalui proses 3. Yang pertama, Rasul dibersihkan dulu oleh malaikat Jibril dari sifat-sifat tercela, kemudian dimasukkan sifat-sifat yang terpuji. Proses yang kedua, Rasul itu berjalan Mi'raj nih, dan di perjalanan Mi'raj itu bertemu dengan berbagai macam peristiwa. Fase yang ketiga, Rasul itu bertemu dengan orang-orang terdahulu, yaitu para nabi, ketika beliau melakukan Mi'raj. Dan yang terakhir adalah fase bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya gini Pak, fase pertama itu Nabi melakukan dibersihkan oleh malaikat Jibril hatinya dari hal-hal yang jelek, hal-hal yang buruk, kemudian oleh malaikat dikasih ilmu, hikmah, dan iman yang kuat. Artinya kita itu sebelum melakukan sesuatu maka pandai-pandailah introspeksi diri, membersihkan diri, sehingga kita dalam melakukan sesuatu itu sesuai dengan keinginan dan menimbulkan manfaat juga hikmah. Karena dalam kehidupan ini tentu akan menemukan baik itu anu enak ataupun yang tidak enak, seneng, pusing, campur aduk jadi hiji. Bahasa sepuh kapungkur lamun hoyong terang kahirupan urang tingali rujak baskom di Nubabarit. Maka rujak itu manisna aya, asinna aya, ladana aya, pahitna aya, asemna aya. Saur sepuh kapungkur mah tingali rujak dina baskom kahirupan. Maka karena dalam kehidupan itu seperti itu, maka hati dan jiwa kita harus mampu kuat dan harus dipersiapkan dulu.
Jadi kudu siap heula mentalna supaya naon, supaya hidup teh henteu pilih-pilih hayang mecak wae, hoyong manis wae, hoyong untung bae. Da moal aya nu hirup nu untung terus, manis terus, enak terus, namina ge hirup Pak. Jadi mesti jojodoan. Kalau kebetulan kita sedang sehat, ingat satu waktu akan sakit. Kalau sekarang lagi senang, ingat satu saat bakal pusing. Kalau sekarang lagi banyak duit, ingat satu saat duit itu akan habis. Nuker sangsara ulah leutik hate, dah hirup mah moal sangsara bae. Satu saat pasti senang. Nuker aya nu gaduh raraosan, nu gaduh panyakit, ulah leutik hate, dan moal aya jalma nu saenang-enang hirup gering bae. Itu. Moal Pak, orang Nabi Ayub alaihi salam makhluk satu-satunya yang diuji oleh Allah sampai dinyatakan andai ada satu orang di dunia ini aku kasih cobaan seperti yang pernah dikasih kepada Ayub, maka orang itu tidak akan mampu. Hanya Ayub alaihi salam. Sampai naon bayangana Nabi Ayub alaihissalam punten bin punten Pak, luka di tubuhnya sampai selalu mengeluarkan belatung. Sahanu tahan urang maka kara encok bae ge arasula. Waduh nya kamari Pak aya nu ngadongeng nembe ge indikasi dokter cenah kena ku penyakit diabetes. Anjeuna tos ngadangu wartos ti payun bahwa diabetes cenah penyakit yang sulit dan tidak bisa ditemukan obatnya. Akhirnya kumaha nembe wae ge diparios kadua dokter sudah meyakini bahwa saya pasti tidak akan sembuh. Akhirnya naon uih ka bumi kalah kawasiat wayahna lamun dewek paeh cenah dikuburna di anu nya ngajerit sadaya. Jadi seperti itulah andai ada orang setelah Ayub yang aku kasih cobaan seperti ke Ayub, maka yakin tidak akan pernah ada yang mampu. Dan tidak akan pernah selamanya sakit. Nuker jag-jag, nuker waras kahade ulah kena-kena keur waras, keur jag-jag hiji masa pasti sakit. Orang Fir'aun nu ngaku Tuhan wae ge pernah gering sakali pan salesma. Nya. Mata ge jadi sindiran atuh cenah ge pangeran gering. Eta keur salesma saha nu ngurusanan makhlukna. Itu Pak. Jadi pembersihan diri niki penting karena memang kita akan menghadapi kehidupan yang kompleks, apalagi pejabat-pejabat pemerintah luar biasa. Tong boro dinu bener, tong boro dinu salah, dinu bener ge anger disasalah bae ku rakyat. Mun itu adil lah, muni pilih kasih lah, muni wah macam-macam abong-abong, wanita ucul di sapatu, wah guys. Itulah kalau jiwa dan batin kita tidak diisi dengan ilmu, hikmah, rendah diri, sabar, tawakal, neriman, yakin tidak akan pernah mampu menghadapi kehidupan yang serba kompleks ini. Maka kata Nabi, orang yang kuat, orang yang rosa itu bukan man aqwa jisman, bukan tenaganya yang kuat, awakna lintuh, kumisna ngajebres. Orang yang kuat itu adalah orang yang jiwanya tahan menghadapi kompleksnya kehidupan. Itu mawi hadis sampai nyarioskeun bahwa khairun nas mayyukhalituhum wa yasbiru ala adahum. Sebaik-baiknya manusia adalah orang yang gaul
Tentu para pejabat ini, bapak-bapak ini orang yang gaul karena urusan rakyat. Sebaik-baiknya manusia adalah orang yang gaul, tapi wayasbiru ala adzahum, dan mampu bertahan di atas rasa sakit. Yo itu yang hebat itu. Jadi nu sakti manu nu gitu. Jadi lamun pejabat dikitu dikil angger tagen bae teh tak eta luar biasa. Ya, matak biasa nama pamong desa nupang kuat nanti lebih. Sabab panglilana diuk di desa melebe kan. Kadang-kadang wanita 3, 4, 5 periode ge angger wae lebih nama nu eta. Nah, jadi gue sabar-sabarna itu. Itu perlu numawi di ajaran tasawuf itu ada istilah. Aya istilah takhalli, aya kemudian tahalli, kemudian baru tajalli. Takhalli itu membersihkan diri. Lamun teh bade ngecat bangunan mah Pak memeh dicet pan ditambalan heula, dilok-lokeun heula itu nu copong ditaplokan, anu kasar dihampelasan niku namina proses takhalli. Kalau dipaksakan sebelum diberesan, sebelum dibersihkan langsung diecet, pasti kualitasnya kurang. Setelah beres dibersihkan, nembe diecet. Itu namanya proses tahalli. Tanwirul Qurb Sayyidi Ahmad Bakri niku menyebutkan bukan tahalli tapi tahliyah. Jadi berhias. Di upama ibu-ibu mapan ibak heula nyaluluran heula gitu Pak ibu-ibu tos beres teh di teh ku bedak ieu naon namina teh nya pembersih dulu, kemudian penyegar heula, kemudian alas bedak acan bedak namina teh geus tilu rangkep. Lamun tah mandi-mandi acan kemudian pakai make upnya kos berokan. Lah itu karena dalam tasawuf sebelum kita berhias diri, tolong sifat-sifat iri, dengki, ujub, takabur, ria dan sebagainya bersihkan heula, kemudian diganti dengan sesuatu yang baik. Lah baru setelah itu akan menemukan kehidupan yang luar biasa, namanya tajalli. Menghadapi apapun dia siap, bukan hanya mencari kesenangan saja, tapi dia siap menghadapi hal yang buruk dan yang pahit. Itu proses pertama. Seantosnya seperti itu, maka Rasul itu mengalami Isra. Isra itu perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, di mana Nabi itu diperlihatkan kejadian-kejadian yang macam-macam. Artinya apa? Kita itu harus pandai-pandai hablum minanas, bergaul dengan sesama. Ingat, hidup itu tidak, dunia ini tidak selebar daun kelor. Di luar sana banyak yang lebih hebat, di luar sana banyak yang lebih pintar, di luar sana banyak yang lebih maju, banyak yang lebih canggih. Maka jadi motivasi. Di sana banyak ayanu silaka, di sana ayanu tabrakan, di ditu ayanu katipu, di ditu ayanu terjerat hukum, di ditu ayanu di penjara, di ditu ayanu kena PHK. Jadi pelajaran keur urang sing hati-hati ulah jiga nu eta. Itu dipertontonkan kepada Rasul dalam proses perjalanan Isra. Akhirnya Rasul menjadi seseorang yang tahu bahwa hidup itu seperti itu. Harus ketika mendapatkan nikmat harus banyak-banyak bersyukur. Ketika melihat kejadian-kejadian yang menakutkan dan mengkhawatirkan, maka selalu dia waspada. Itu perjalanan Isra Mi'raj. Karena Isra itu Rasul luar biasa, dipertemukan mendakan ayat sebuah daerah kampung, satu kali tanam melak nama sekali tapi panen teureun-eureun.
Rasul heran, hari ieu saha malaikat Jibril, kata malaikat Jibril, wa ma tunfiqu min syai'in fa huwa yuflihu wallahu khairur raziqin. Siapa orang yang infak di jalan Allah dengan niat lillah, maka satu kali infak maka pahalanya terus mengalir. Rasul dipertontonkan ayat kuburan anu selengit sengit wae ditaroskeun, wahai ieu teh kuburan sa diwaler, ini adalah kuburan orang-orang yang dulu mempertahankan akidah walau taruhannya nyawa. Siti Masito ternyata jadi sadaya pasti. Nah itulah perluna kita hablum minan nas, bergaul dengan manusia, akhirnya kita menjadi orang yang makin bijaksana. Karena apa orang bijaksana? Karena banyak makan asam garam. Numawi sepuh kapungur sok papatahan ari hirup teh cenah ulah kurung batokeun bijil gaul supaya naon? Supaya urang teh lamun pintar teu ngarasa pinter. Kalau kita tinggi tidak merasa tinggi, fauqa kulli dzi ilmin alim. Kalau kita sedang terjepit, terpepet sangsara, kita tidak putus asa, di sana lebih seueur deui nu leuwih sangsara. Istilah nama ulah sok ningali indahna, saena, bersihna, ahengna rumah sakit, tapi di jero nama eri. Jadi ketika kita mendapatkan nikmat maka kita tidak sombong, ketika kita mendapatkan musibah maka kita tidak pesimis. Itulah hasil dari perjalanan Isra. Mi'raj niku bertemu mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Harun, Nabi Idris, Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Artinya apa? Kita harus selalu menghormati orang-orang tua kita dulu yang punya jasa. Betapa Nabi Ibrahim alaihi salam sebagai bapak daripada para nabi. Bagaimana Nabi Musa seorang nabi yang kritikus, yang selalu berpandangan ke depan, yang optimisnya mengalahkan nabi-nabi yang lain. Betapa Nabi Musa aya dina lingkungan orang-orang kafir tapi menjadi orang yang baik, orang yang beriman, bahkan diangkat jadi nabi. Terus maka Rasul diangkatkan, diperjalankan melalui Mi'raj supaya ingat ka kolot baheula. Ingat bahwa kita seperti ini tentu tidak lepas dari jasa orang-orang tua dulu. Gitu. Lah orang yang selalu ingat jasa orang-orang tua dulu, maka dia akan selalu hormat kepada orang lain. Jadi tidak akan pernah merasa sombong dan moal aya jalma nu bijil tinu telak. Lajen ada dewek maku kolot tara di modalan atulah ya ratu hirup usaha lada dewek matenya teu disakolakeun teu dipasantrenkeun atuh doa-doa nu janten sepuh usaha luar biasa nanti janten sepuh gitu. Termasuk kita sebagai orang loy munding niki tidak lepas daripada jasa orang-orang tua dulu. Kalau tidak ada orang tua dulu, maka tidak mungkin kita seperti sekarang ini. Maka Nabi itu dipertontonkan. Nah ini dalam ulama, dalam tasawuf niki enten ajaran bahwa silaturahmi itu bukan hanya kepada orang yang masih hidup, tapi silaturahmi itu juga berlaku kepada orang yang sudah meninggal. Baik itu silaturahmi mana?
Nabi itu dari dulu sudah menganjurkan idza marartumul maqabir wa fi riwayatin idza dakhaltumul maqabir faqulu assalamu alaikum ya ahlal kubur faqulu assalamu alaikum ya daro qaumin. Ketika kamu berjalan bertemu kuburan, ketika kamu masuk kepada kuburan, riwayat yang lain kata Nabi, lantunkan ucapan uluk salam. Iya, uluk salam teh bahasa silaturahmi. Tidak mungkin Nabi menganjurkan assalamualaikum kalau orang-orang yang sudah meninggal, kalau orang-orang dulu tidak bisa menjawab. Karena Nabi meyakini dan tahu orang-orang dulu syariatnya sudah meninggal, tapi hakikatnya masih hidup, apalagi orang-orang baik, maka Nabi menganjurkan bahasa silaturahmi. Bahasana silaturahmi. Nyerah assalamualaikum. Sampai Nabi ngadawu manzaro aliman faka'annama zaroni. Orang yang ziarah kepada yang pintar artinya silaturahmi. Orang yang silaturahmi kepada orang alim, orang yang ziarah kepada orang yang alim, faka'annama zaroni, dia diibaratkan silaturahmi dan ziarah ke aku. Nabi sudah tidak ada, tapi hadisnya masih berlaku. Berarti apa? Berarti silaturahmi datang kepada orang-orang yang dulu punya jasa, itu merupakan sebuah keniscayaan. Maka dalam ilmu usratur ra'yah, pergaulan masyarakat, pergaulan sosial kemasyarakatan, ada kata begini, man laisa lahu sirah laisa lahu adab. Orang yang tidak dan orang yang lupa kepada sejarah, hidupnya tidak pakai etika. Artinya pasti sombong. Jadi orang teh kudu apal naonnya? Kudu apal purwadaksi gitu. Kudu apal purwadaksi. Urang sakitu menang saha, urang teh cicing di imah saha, nu sawah teh dijual teh, nu saha kebon nu disewakeun teh, nu saha urang pinter teh berkat jasa siapa dan sebagainya. Itulah hikmah perjalanan Mi'raj Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bertemulah dengan nabi-nabi yang terdahulu. Sampai Nabi Musa nih cemburu kepada Nabi Muhammad gara-gara itu. Mandi peristiwa Mi'raj nih, kecemburuan Nabi Musa keluar. Nabi Musa nih ketika Nabi Muhammad mau meninggalkan pada indit ngantunkan Nabi Musa teh cerik balilihan, cerik ku malaikat Jibril ditaras, ya Musa ma'abkaka, gerangan apa yang bikin kau nangis wahai Nabi Musa? Kamu adalah nabi yang sakti mandraguna, kamu adalah nabi yang kuat, kamu adalah nabi yang suka kritik. Dan Nabi itu dikritik teh ku Nabi Musa, Pak. Lamun teu Nabi Musa mah nepi ka ayeuna punten salat sampai sapeting teh 50 waktu. Jasa Nabi Musa dikritik Nabi Muhammad kan ceritanya. Nabi ulah gitu padu we salat 50 waktu rek diparentah umat anjeun ya umat dewek Bani Israil teh pangkuatna umat. Karena di dunia Pak Camat itu menurut cerita bahwa makhluk terkuat di alam dunia ini adalah Banu Israel, dan itu menjadi keyakinan Nabi Musa. Umat kaulah golol de rarosa umurna panjang taragen tekuateun 50 waktu komo umat ente parodok umurna laleutik darelitan model karieu semua kuat si Nabi Musa itu. Lamun bahasa orang moal kuat paretekel gieu komo. Gelandang bedug lain koloyong ka masjid kalah ka warteg. Kurapat alon da kagok salat mah aya keneh waktu. Cek Nabi Musa dulu keneh sudah diprediksi bakal seperti itu, seperti ya, nyata.
Kali itu balik deh sampai wahwih Pak Nabi Muhammad akhirnya apa? 5 waktu. Kuring masuk ngabayangkan kalau andainya tidak ada Nabi Musa yang mengkritik. Waduh, 50 waktu sampai sapeting kira hari kerapat mulai upacara Pak. Habis semua. Itu jasa Nabi Musa. Jadi kita mah jangankan 50 waktu, 5 waktu baik eleket. Kuring kadang-kadang duh ya Allah, amun baheula teu aya Nabi Musa mah moal areleket model kieu da eueuh deui waktu kudu salat we 50 waktu. Tapi untungnya umat urang mah seperti itu. Salatna sakali tapi pahalana tetap utuh Pak 10 kali. Ini rahmatnya Allah. Jadi volumenya dikurangan menjadi 5 tapi nilainya tetap utuh 50. Ini untungnya. Matak Nabi Musa cemburu teh. Saur Nabi Musa kieu. Malaikat Jibril naros naon ngajadikeun anjeun nangis teh Nabi Musa. Kieu malaikat kaula teh tiba heula ge nyangka ari Bani Israil teh pangrosakna umat, panggagahna umat, pang luar biasana umat. Tapi ayeuna kaula kebanggaan itu hilang. Kenapa? Karena aku tahu bahwa yang paling banyak masuk ke surga nanti aksaru wa a'zamu, yang paling hebat nanti adalah umat hadzal rajul, umatnya laki-laki yang ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi model kararia ge model urang-urangan ge saur Nabi Musa teh engke teh panglobana asup ka surga. Insyaallah utamana mah bapak-bapak. Ari ibu-ibu mah geus diprediksi ti baheula keneh ge Nabi teh begitu ameng ka neraka ari dilongok nah lolobana mah wewe ibu di neraka teh ngagebek. Punten awewe. Ieu mah kata Nabi di Isra Mi'raj. Naon sababna? Ternyata 2 alasan. Hiji sok loba ngaleulengit jasa salaki. Ayo. Nya teu mere duit sakali kepan awewe mah diponis boga salaki teu eueuh pisan. Padahal mah sakali teu mere duit seolah saendeng-endeng tara mere duit gitu. Hiji eta nu kadua sok loba mau pohokeun kana nikmat pangeran terlalu nempo ka tetangga. Duh boga salaki teh teu kos batur. Gegeledengna teh ka pangeran. Itu jadi 2 matak nu kitu teh menjadi sebab ibu-ibu lolobana di neraka. Ari lalaki loba di sawarga ngan menurut keterangan kieu ka sawarga mah salakina anu bisa jadi pamimpin kulawargana. Lamun tamboler tara ngadidik tara ngatik-ngatik ukur mere napakah mah punten Pak. Mbah Hasyim Asy'ari sampai mengeluarkan sebuah hadis apa? Bahwa laki-laki yang tersombong, yang membawa dosa besar selain dosa yang maklum, aya dosa besar yang dibawa oleh seorang laki-laki meninggal. Apa itu? Ayyal qiyallaha ta'ala wa huwa yatruku ahlahu jahulan. Laki-laki yang membiarkan keluargana bodoh teu ngarti ilmu syariat. Disangkana urang mah nu penting mah mere jajan, mere duit, mere napakah, langsung dilaken kopi nok. Sing nurut ari ka salaki teh seksi eta teh. Disangkana ngan ukur mere duit, mere napakah sudah bebas tanggung jawab. Ternyata hadis itu mengatakan celaka bagi laki-laki yang membiarkan keluargana bodoh karena ilmu syariat teu mapatahan. Berarti ini yang menyebabkan laki-laki nanti banyak masuk duka teuing saya. Nu mawe kedah nama kieu punten bapak-bapak saneseong dihormatan kudu nama ustad-ustad di majelis taklim nu ngawurukan ibu-ibu teh diperhatikeun eta teh nyalametkeun dosa urang Pak. Ku urang teu diwurukan, ku urang teu dipapatahan leres.
nu mapatahanana para kiai, para ustad nu di majelis taklim kudu nama terima kasih hatur nuhun dari boboran TPHS, gula watu, samsu, kopi hidung, kopi soklat gitu. Naon sababna nyalametkeun dosa urang. Ngan hanjakal punten baca mah jadi ustad-ustad di majelis taklim teh tara aya nu ngadatangan. Nya. Ieu mah cena sahur lebe kujang. Karena itu menyelamatkan dosa itu yang menyebabkan laki-laki banyak masuk neraka. Naudzubillah. Tapi insya Allah prediksi Nabi Musa yakin Pak. Jadi cemburunya Nabi Musa itu karena umat Nabi nanti di surga itu banyak yang masuk surganya itu adalah dari umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Paingan dina akhir cerita Isra Mi'raj ketika Nabi masuk kepada namanya mustawa di atas Sidratil Muntaha, begitu masuk ke tempat itu Allah langsung ngadawuh at-tahiyyatul mubarak, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah sampai langsung assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmat. Ini penghormatan Nabi pun tebak. Kedah nama Nabi nu assalamualaikum, tapi belum juga Nabi assalamualaikum, Allah dulu assalamualaika. Niki tata krama yang baik. Jadi upami orang ayah katamuan teh ulah sok mentang-mentang jadi tuan rumah delok datang teh punten-punten acan gitu. Kudu di pihelaan ku urang wios jadi tuan rumah ge mangga kalebet beh teu eraeun. Iya mah datang tamu bolosor rek naon maneh nya era Pak. Tapi mah hayang ngopi minta ji samsu ngan teu boga gitu. Pan ditanya kitu mah era kedalna. Tuh Allah niku langsung assalamu alaikum mendahului Nabi. Tapi Nabi dihormatan ku Allah tidak gila hormat. Apa kata Nabi? Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Penghormatan itu wahai Rob bukan hanya untuk aku, tapi kasihanilah wa alaina wa ala ibadillahis sholihin, dan juga untuk umatku yang soleh. Lalu saking penghormatan kepada Rasulullah dan penghormatan kepada umat. Ya, mudah-mudahan tina peristiwa Isra Mi'raj yang justru selalu diperingati tiap saat, tiap tahun menjadi motivasi untuk selalu berusaha lebih baik. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.